ini. Bang. Kabi. Ayo dia bawa ke lubang. Hah? Dia bawa ke lubang ini. Baranja sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini hari Jumat tanggal 4 Oktober. Ini adalah trip perdana KM Berdikari 2. Nah, kalau kita kenal Berdikari selama di Lampung, di Pangalasiang Palu, hari ini telah tiba di Kabupaten Tojo Una. Dan hari ini kita melakukan trip perdana di Kabupaten Tojo Una. Nah, hari ini sekarang kita mengajak banyak sekali orang. Ada teman-teman dari perikanan, ada dari ke laut, Pol Airut, ada dari Angkatan Laut, kemudian ada tokoh agama, tokoh masyarakat, ada Habib Ali Al-Habsyi, ya, ini pimpinan majelis zikir, kemudian ada Wa Madi, ini putra dari orang tua di Ampana, Wa Amin Nasawedi, kemudian ada ini Iwa, ini Laskar Merah Putih. Nah, kemudian hari ini adalah kolaborasi antara KM Samson atau Samson Bahari dengan Tuna Fishing Club. Nah, kita akan eksplor di Kabupaten Tojo Una, tepatnya di Kepulauan Tokia. Ya, semoga trip kali ini yang pertama bernuansa silaturahmi, mempererat hubungan persaudaraan antar kita. Yang kedua, mudah-mudahan trip kali ini bisa berhasil, ya, mendapatkan tangkapan yang babon, yang besar, yang jumbo, ya, dan wakan. Oke, Kabupaten Tojo Una, potensi laut Kepulauan Tokia luar biasa. Kesini ya? Adik. Gimana Haji? Kita pilih.
kecil tapi kuat. Wih, luar biasa ini Bapak ini. Gimana? Try, guys, try. Gimana? Mantap. Iya. Tuh, ambil ganjil tuh. Ini angler anu ini. Pula. Memang yang pembulan dia ojo terus ini. Dia. Oh, dia, Pak. Iwa yang dapat. Dia kalah sih. Mancing dari Korea ini. Hai ya. Koko? Yo, Dari Korea Utara. Korea Barat. Oh, oke. Hanya hal apa itu? Nah, alih-alih makan kako. Hal pakai kan. Hai ya, tai chi choy. Untuk anak seleboy. Ada kayak Indonesia nih onta. Onta maju ada mundur. Udah, onta mangut-mangut. Cut. Baranca. Ruby. Panjang dia. Ruby. Keluar para kota. Waduh. Wah, awas. Gimana? Gimana ini? Ikan aro ini ekspor. Juara. Semakin memanggilai. Jadi buang itu. Jantung orang dia. Jantung orang kota tarik. Kalau ini apa bayar lagi itu yang lain. Habis. Oh lah, dari mata menyala ya. Dari mata menyala. Nas nggak kesini. Ini oil fish sebenarnya, di oil fish. Oil fish. Bukan. Mambo. Dalam terus ini SD gulungan ini. Dalam terus. Suka ini ya. Sekolah 15 kilo mau sepatu itu juara. J. Bagaimana J? Dalam terus di gulungan ini. Iya. Macam tetap tambah-tambah. Wah, jalan itu. Ada jembatan itu, Pak Haji. Ada. Aji.
Tahan. Nanti ikutin Aji ke sana. Ah. Balik. Bentar. Sabar, ada ikan. Amankan dulu ikan, amankan dulu. Dua 20 kilo ini. 20-an kilo. Berapa? Nah, masih banyak. Esko. Wih, rubi. Ekor panjang. Belakang isi. Belakang isi. Memang nanti itu ini. Enak. Bagus. Beda tampil. Beda. Cakalang strap ini. Kalau bukan cakalang strap, bobara. Bobara, ya minimal ruby lah. Panjang ini. Ya, dari tadi hanya kenapa gelap kan? Panjang ini. Oh, mantap bongsa. Mama. Mantap bongsa. Tarik. Mata bongsa. Oh, sudah. Lancar sudah. Tidak, Pak. Naik satu kan, naik satu kan. Oh, tidak. Kena, oh ya kena. Awas kan.
Gulung lagi Pak, gulung. Ya. Mantap Pak. Oke. Ini yang lagi fenomenal ini. Pemain transfer dari Palu. Yang mana? Transfer yang mana? Main kontrakan dari Borone. Saya punya senior ini. Ikan apa ya? Terus tadi. Oh. Terus digoyang. Oh. Lagi. Jatuh. Janjo. Bagaimana Haji? Terus. Rata ya. Montok. Ini Pasar. ini Om Bobi sedang strike di KM Berdikari 2 dengan trip perdana. Nah, katanya mancing kayak gini kalau pulang sudah tidak bisa apa-apa. Nah, ini beliau ini sengaja ketawa tapi ketawa habis tenaga yang saya lihat. Nah, ini Harus 10 ekor ditarik. nah itu. Nah, padahal dia kalau di luar mengaku muda ini. Dan cakalang batu dia habisnya itu. Habis. Ini ada Yuan. Sama-sama kita trip perdana di kantor Berdikari launching awal.